ባንዲራችን ይኸው ነው ሌላ ባንዲራ የለንም ባንዲራችን ደም ነው ባባ እናት ኢትዮጵያ የደፈረሽው ደም በአባቶቻችን ደም እናት ኢትዮጵያ የደፈረሽው ደም የደፈረሽው ደም በአባቶቻችን ደም እናት ኢትዮጵያ የደፈረሽው ደም አባቶቻችን ዘረኝነት በሽታ ነው ኢትዮጵያ ምን ጊዜም ለዘላለም ትኖራለች ኢትዮጵያዊነት ያሸንፋል አንድነት ያሸንፋል ፍቅር ያሸንፋል ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር አንድነት ፍቅር ነው ኢትዮጵያዊነት ፍቅር ነው በአባቶቻችን ደም
እናት ኢትዮጵያ የደፈረሽው ደም የደፈረሽው ደም ተከብረሽ የኖርሽው በአባቶቻችን ደም በአባቶቻችን ደም እናት ኢትዮጵያ የደፈረሽው ደም የደፈረሽው ደም ተከብረሽ የኖርሽው በአባቶቻችን ደም በአባቶቻችን ደም እናት ኢትዮጵያ የደፈረሽው የደፈረሽው ደም ተከብረሽ የኖርሽው በአባቶቻችን በአባቶቻችን ደም እናት ኢትዮጵያ የደፈረሽው የደፈረሽው ደም በአባቶቻችን ደም እናት ኢትዮጵያ የደፈረሽው ደም የደፈረሽው ደም ባንዲራ ያንተ አይደለም ወይ? በኢትዮጵያ ውስጥ አንቀጽ 39 አንቀበልም። አንቀጽ 39 አንቀበልም። ኢትዮጵያዊ በፈለገበት የመኖር የመስራት መብት አለው። በክልሌ ይውጣ የሚል ዘረኛ ጽንፈኛ ቦታ የለውም። ቦታ የለውም። በእምነቱ ኦሮሞም ይሁን አማራም ይሁን ኢትዮጵያዊ በሙሉ የተሰዉ የተሰቀሉ የታረዱ እናስታውሳቸዋለን። መንግስት ያረዱትን የሰቀሉትን ለፍርድ በአስቸኳይ ያቅርብልን። ሽምግልና አልፎበታል። ኢትዮጵያዊነት ክቡር ነው። ኢትዮጵያዊነት ክቡር ነው። ኢትዮጵያዊነት ክቡር ነው። ኢትዮጵያዊነት ክቡር ነው። ባንዲራችን ይኸው ነው። ባንዲራችን ይኸው ነው። ባንዲራችን ይኸው ነው። መንገተኝነት ይወድማል። ዘረኝነት ይወድማል። ኢትዮጵያዊነት ያብባል። ኢትዮጵያዊነት ያብባል። ይሰማል አይደሉላችሁ? ይሰማሉላችሁ? አንድ ያቀበሉኝ ኢትዮጵያውያን አላችሁ፣ የብዬ ልጆች አላችሁ፣ የኢትዮጵያ ልጆች አላችሁ፣ ትኖራላችሁ። ኢትዮጵያ ሀገራችን ኢትዮጵያ ሀገራችን በግራ በቀኝ የተነሱባትን ጠላቶቿን በፈጣሪዋ ኃይል ድባቅ እየመታች ዘላለም የተሻገረች ድንቅ ሀገር ነች። ድንቅ ሀገር ነች። አሸባሪው ባንተ አልፈርም። አሸባሪው ሰው እየገደሉ የፖለቲካ ዓላማን ማስፈጸም አይቻልም። ሰው መግደል አሸባሪነት ነው። መንግስት ሆይ የሰው ልጅ በብሔር በሃይማኖት እየለዩ የገደሉ ያሰቃዩን አውሬዎች ዛሬውኑ ለፍርድ አቅርብ። ከገዳዮች ጋር እንዳትደራደር
ይህ አደራ ነው። ይህ አደራ ነው። ይህ ትእዛዝ ነው። ይህ ትእዛዝ ነው። በኢትዮጵያ የሚደራደር ትውልድ የለም። ይህ የአፄ ዮሐንስ ልጆች ድምፅ ነው። ይህ የምኒልክ ልጆች ድምፅ ነው። ይህ የበላይ ዘለቀ ልጆች ድምፅ ነው። ይህ የኡመር ሰመተር ልጆች ድምፅ ነው። ይህ የጃጋማ ኬሎ ልጆች ድምፅ ነው። መንግስት ሆይ አሸባሪ ልቀም። መንግስት ሆይ ጽንፈኛን ልቀም። መንግስት ሆይ ዛሬውኑ ለፍርድ አቅርብ። መንግስት ሆይ የህዝቡን አጋርነት ከፈለግ መንግስት የህዝቡን አጋርነት ከፈለግ ክንድህን አሸባሪዎች ላይ ክንድህን ጽንፈኞች ላይ አሳየ። ይህ ትእዛዝ ነው። ኢትዮጵያውያኖች አላችሁ? አለን። ኢትዮጵያዊነት ክብር ነው። ኢትዮጵያዊነት ክብር ነው። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር። ቤተክርስቲያን የሚያቃጥሉ ይወድማሉ። መስጊድ የሚያቃጥሉ ይወድማሉ። ኢትዮጵያ በአሸባሪዎች አትበተንም። ባንዲራችን ይኸው ነው። ባንዲራችን ይኸው ነው። ኢትዮጵያዊነት አሁን ነው። ኢትዮጵያዊነት አሁን ነው። ኢትዮጵያን የሚያፈርሱ ጭንቅላታቸው ይበርሳል። ኢትዮጵያን የሚያፈርሱ ኢትዮጵያ ለዘላለም በክብር ትኑር። ኢትዮጵያኖች አላችሁ? አለን። ዚራ አለ። ኢትዮጵያ ትቅደም። ዘረኝነት ይውደም። እሺ ወገኖቻችን፣ ፕሮግራማችን እንግዲህ መፎክር ይቀራል፣ መዝሙር ይቀራል ገና። ዛሬ እስቲ እዚህ ለምንኖርበት ነገርና ይህን ነገር ላስቀበሉ ሰዎች አክኖሌጅመንት ስፒች የሚሰጡ ሰዎች አሉ። ወጣት ትንሣኤን ወደ መድረክ ጋብዛለሁ። የእሷን ስፒች ተከትሎ ሌሎች መልእክቶች ተቀብለን መዝሙርና መፎክሩ ይቀራል። ኢትዮጵያውያን አላችሁ አይደል? ትኖራላችሁ። ወጣት ትንሣኤን ወደ መድረክ ጋብዙልኝ። እናመሰግናለን። Before we begin with these speeches, it's really important that we acknowledge the traditional custodians of the land, the Wajak Noongar people, and on behalf of everyone here, I'd like to pay our respects to the generations of the past, the present, and the emerging. I'd also just like to hold a minute of silence for all the killings that are happening in our home, Ethiopia. And I'll just pass it on to the next speaker. Thank you, everyone. Our next speaker is Betty, so just please welcome Betty. Moral in the middle. Thank you everyone for being here. I am Betty. I'm here to bring awareness to this horrific event currently taking place in the Oromia region of Ethiopia. At the moment, there are fabricated false stories around to deflect attention and support from the real stories. The reality is an extremist mob murdering and terrorizing innocent people,
burning down and destroying their property just for being non-Oromo or just a Christian. I would get killed for wearing this. There have been over 200 deaths, and that's not even the final number. 166 people were murdered just in the first 3 days of July, and thousands have lost their livelihood. I myself was born in one of these cities, Shashamane. Just there alone, over 2,000 people have had their homes and businesses either burned down or completely destroyed. People have been murdered, beaten and shamed. This includes my own family, who are just lucky to be alive, but they've lost everything they've worked for 50 years or more. I'm not here to speak about politics. I'm not here to speak about ethnic groups. We're one, we're Ethiopian. I'm here to speak on behalf of Miss Konjit, who watched her husband get butchered to death. I'm here to speak on behalf of Meron Tesfai's children, who watched their pregnant mother get beaten to death. These are just 2 stories out of hundreds. This is beyond anything. This is beyond anything. This is about being human. To whoever is supporting this, including the ones in the diaspora, shame on you. Shame on you! Violence will never give you what you want. Violence only brings hate. Recognize what's simply inhuman, what's simply wrong, beyond your political agenda and your ethnic group. I'm not here to be an activist. I'm just hurt, I'm angry, and I'm disappointed, and I'm worried. We need to stand up and we need to stop this. We need to bring awareness, and we need to advise human beings to educate themselves and support the right cause. Thank you. We do have another speaker from young Ethiopians, so please welcome my friend. Come on. Yoel. Welcome here. While the following speech, I'm going to make it in English. I don't want this to be misunderstood, because my intended audience is everyone and anyone who proudly calls himself an Ethiopian. I was born and raised in Perth. I'm very blessed to be able to say that, and I'm forever grateful for all the opportunities in life Australia has provided me. But until my last breath, I will only be able to say that I am 3 things in life: the son of my Lord and Savior, Jesus Christos, the son of David Tishon and Yemisarach Aspa, and an Ethiopian. I don't need to have been born in Ethiopia to know that I am Ethiopian. To be called an Ethiopian is something that is already ingrained within my blood, within my heart. Ethiopian stability is something that I have been fortunate to witness through my experiences of being embraced in a culture that I love. Ethiopians are God-fearing people who will honor their families. We are people that see others as equally important as ourselves, and we are people that would rather suffer than to see their neighbors go through hard times. These qualities within us have only been preserved and maintained because our nation, it has avoided foreign infiltration, and while there are many differences among us, we have lived in unity. Ethiopia is the place I proudly call home, but our home has been tarnished in recent times by senseless murder, so-called leaders infiltrating wicked schemes to divide us and to destroy the unique identity of Ethiopia, creating in its place a new age identity of confusion and carelessness. We are all rewriting the fate of our nation through our tribal separation. If our ancestors only fought through tribal divides, then they would not have been united as one to fight off fascist Italy not too long ago. If our ancestors only fought through tribal divides, then the ability to still be able to call ourselves Ethiopians would not exist. Our home would have been seized, its heritage and its pride, to one of our foreign enemies. If our ancestors only fought through tribal divides, then Ethiopia would have been a nation left in the past. It would not be here today. We need to make sure our forefathers' sacrifice is honored today by showing unity and coming together peacefully to settle our differences. As of now, we are making the work of our enemies easier than the modern Ethiopian mentality should change, because division is exactly what our enemies want. And it is division that is being infiltrated in each and every one of our minds. United we fall, united we stand, divided we fall. It's that simple. We are not each other's enemies. We are Ethiopian brothers and sisters. Stop the violence.
stop the tribal separation which we have established as the narrative of Ethiopia. What truly defines us as Ethiopians is the fact that people of different ethnic and religious backgrounds can come together to live in peace and unity. As diaspora, our only job is finding our ways we can come together to make life back home easier for our brothers and sisters. As diaspora, we should be working our ways we can better the lives of our fellow Ethiopians here in Australia too. What's even worse is when you can't even trust the people from your home nation. If you don't have the desire to end our differences peacefully, then you can't call yourself an Ethiopian. We're living in a generation where the truth is being hidden behind a collection of false narratives, and this has allowed Ethiopia to be painted in many new lights that are misleading. Just because it's online, it doesn't mean it's true. If I share a post which states the sky is green, I'm sure that there will be a believer somewhere in the world. Let's stray away from online fact-checking, and let's live together in reality to put an end to our senseless violence in our home and the unnecessary tribal separation that is part of the modern Ethiopian identity. For the true meaning of what it means to be an Ethiopian and what we should define our home by, I turn to the Holy Scriptures and our spiritual guidance. When the Prophet Muhammad and his first followers faced persecution in their homes, they went to Ethiopia. And since that time, Muslims and Christians have lived in peace and harmony as Ethiopian brothers and sisters. Ethiopia, in the eyes of God, is like the nation of Israel. He sees our nation as equal to his chosen people. In the book of Amos, chapter 9, verse 7, God proclaims, "People of Israel, I think as much of the people of Ethiopia as I do of you." I carry this one extract from the Bible with me in my heart and my mind whenever I think of what it means to be an Ethiopian. And I hope that all the young Ethiopians realize the weight and the pride you should have of being an Ethiopian. God sees you as an equal to his chosen people. We are all God's nation. Can we please not forget this? We can live in peace in spite of our differences. The greatest example of a nation with many tribes coexisting as one is the nation of Israel. Israel has 12 tribes, but they are one nation. The 12 tribes of Israel are Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulun, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Benjamin, Joseph. But they are only one in Israel. We Ethiopians have different tribes, but we should be proud that we are Ethiopian. If we don't change our current thinking of tribal division, then the Ethiopian kids of the future won't know or have a place that can proudly call Ethiopia. Without the unity of all tribes, we are not one nation. I leave with the words of Christ found in the Gospel of Matthew, chapter 12, verse 25. Any nation that divides itself into groups which fight each other will not last very long. Please keep this in mind so we can return to a peaceful, united, and loving nation moving forward. Let's teach the youth the true meaning of Ethiopia. ተስፋዬ ነው። ተስፋዬን ወደ መድረክ አጠር እያደረጋችሁ መልእክታችሁን አቅርቡ። ከተስፋዬ ቀጥሎ ፈለቀ ይቀጥላል። ከዛ የኮሚኒቲ ሊቀመንበር ያደርጉልናል። እቱ ተስፋዬ ሰዎች አትበላቸው። ሕግ እየፈረሰ ቤተ እምነት እየፈረሰ ከተማ እየፈረሰ ሰው እየፈረሰ አፍራሹን ቁመን እያየን ሀገር አትፈርስም ካልን እኛ ሰዎች እንጂ ሰው አንሆንም። ብሔር ሰዎች ነው፣ ዜጋ ግን ሰው ነው። እኛ ግን ጥሎብን ሰው መሆንን ጥለን ሰዎች ነን አልን። በዘር ተመራርተን ቤንዚን ጠጥተን ባናነደው፣ ግራዋ ጠጥተን ባናመረው፣ ጥላቻ ጠጥተን ባናሰክረው ብሔር ጥሩ ነበር ሰው መሆን ባያንሰው። በልመና ስንዴ በብሔር ነው፣ በልመና ስንዴ በብድር እንጀራ፣ በቴክኖሎጂ ዘርፍ በሥራ ፈጠራ መንገድ እያሳዩን አይዟችሁ እያሉን ከፈጣሪ ጋር እዚህ ያደረሱ ሰዎች እኮ አይደሉም። ሰዎች አትበላቸው። ሰዎች ላለመሆን ሰው የሆኑት ናቸው። አመሰግናለሁ። ኦኬ ኤርጋፋን ኦሮሞቲ ዋንጋ ባብዱ ደበርስ ጎሱማን
ከማወድ ክርስቲያናታኔ እስላማታኔ namni biinwaadhanummaan fudhan ilmaan aadan ta'u namni fudhan islaminaadhaan namni biinwaadhanummaan fudhan kiristinnummaadhaan ilma addaam ta'u ilmi namaan fudhan inni amantiin qabu inni amantiin qabu namummaan kan gosa awwal namummaan siyaasaa awwal ulfaadha. ይህ የኢትዮጵያ የኦሮሞ ድምፅ ነው። አንድ ጊዜ ሞራል ያስፈልገዋል። አንዳችሁ ያለ ፀሐይ እየበረታ ነው። አንዴ ሞቅ ያለ መፈክር እንሰማና የኮሚኒቲው የኢትዮጵያ አንድነት ማህበር ሊቀመንበር አቶ ፋሲል ንግግር ያደርጋሉ። ከዛ በፊት ተፈለቀን አቀርባለሁ። በቅድሚያ ከልብ እዚህ ያላችሁ በሙሉ እናመሰግናለን። እኛ ብቻ አይደለንም ኢትዮጵያውያኖች። እዚህ በመገኘታችሁ በዚህ ኮሚቴ ስም ከልብ እናመሰግናለን። ይህ ኢትዮጵያዊ እዚህ የተገኘው በሙሉ የመጀመሪያ ጊዜው አይደለም። አሁንም እኛ ኢትዮጵያውያኖች እንፈራለን እንዴ? አንፈራም። እንፈራለን እንዴ? አንፈራም። እንፈራለን እንዴ? አንፈራም። ይሄንን ታወቀን በጉያችን ያስቀመጥናቸውን ሽብርተኞች በአውስትራሊያ እያንዳንዳችን በቤታችን አድራሻ ተጽፎ ለአውስትራሊያ መንግስት እንዲሰጥ እናደርጋለን። በተጨማሪ ለኢትዮጵያ መንግስት እንደዚሁም ለዶክተር አብይ ወይ ደግሞ ለፓርላማው የምንገልጸው ነገር ይህ በዓለም አቀፍ የተያዘ ጉዳይ ነው ወገኖቼ። ዘረኝነት የሚባለውን ወይም ደግሞ ቀደም ብሎ ወንድሜ አንቀጽ 39 የተባለውን ይህን በሙሉ ከአንቀጹ በማውጣት ኢትዮጵያ በአንድ ኢትዮጵያዊነት በአንድነት የምትተዳደርበት ኢትዮጵያዊ ሁሉ ፈቃደኛ በሆነበት መተዳደር እንዲተዳደር እንመኛለን። በተጨማሪ መጥቀስ የምፈልገው በአሁኑ ሰዓት በኢትዮጵያ ውስጥ ከፍተኛ ችግር የሆነብን የክልል ወታደሮች በመምጣታቸው አገር ያጠፋው የክልል በመመደቡ እያንዳንዱ ብሔርተኛ ስለሆነ የኢትዮጵያዊ ወገኖቻችንን ማን ያድነው? ይህንን የኢትዮጵያ መንግስት እንዲያጠፋልን እንፈልጋለን። ፖሊስ ወታደር የሚለው በሚባለው በሙሉ በአንድ ህዝብ በአንድ መንግስት እንዲተዳደር እንዲደረግ እንጠይቃለን። ይህ በዓለም አቀፍ የተያዘ አጀንዳ ነው። ወገኖቼ ሁላችሁም አትኩራችሁ እንድታዩት እፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ። አቶ ፈለቀን እናመሰግናለን። የመጨረሻው ስፒከር የሚሆነው ኮሚኒቲ ሊደር ፋሲል አስፋው ነው። ያ ፋሲል በመጀመሪያ በዛሬው ዕለት ኢትዮጵያን እናድን በሚል መርህ በግፍ ለተጨፈጨፉና ለተገደሉ እንዲሁም ንብረታቸውን ላጡ ወገኖቻችን ድምጻቸውን ለማሰማት በዚህ ቦታ በመገኘታችሁ የተሰማንን አክብሮትና ኩራት ለመግለጽ እወዳለሁ። የሀገራችን ኢትዮጵያ ዜጎች ላለፉት 10 ዓመታት በማንነታቸው ተለይተውና ክልል ተሰርቶላቸው በሐሰተኛ ትርክት እኛና እነሱ እንዲባባሉና በጠላትነት እንዲተያዩ ለዘመናት ሲሰራበት የነበረ ኢትዮጵያ ጠል የፖለቲካ ስራ ለሁላችንም ግልጽ ነው። በጁን 29 ታዋቂውን የኦሮሞኛ ዘፈን አቀንቃኝ ሃጫሉ ሁንዴሳ የግድያ ግፍ ተከትሎ በአብዛኛው የኦሮሚያ ክልል በርካታ ንጹሃን ዜጎች በአሰቃቂ ሁኔታ ተጨፍጭፈዋል፣ ንብረታቸውም ወድመዋል። ጥቃቱም ዘርንና ሃይማኖትን የለየ ጥቃት በመሆኑ ብዙዎች ቤትና ንብረታቸውን ጥለው በመሸሽ ግማሹ በየቤተ ክህነቱና በየቦታው ተጠልለው ይገኛሉ። መንግስት የአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳን ገዳዮች በመያዝ ስውር ተልዕኳቸውን ለሕዝብ ይፋ አድርጓል። በጉዳዩ በቀጥታ እጃቸው አለባቸው ያለውን ግለሰቦችና የመንግስት መዋቅር ውስጥ ሆነው ሕዝብን ያስጨፈጨፉ ግለሰቦች በቁጥጥር ስር ውለዋል። ወደፊትም
በተናከረ መልኩ እነዚህን አረመኔ ገዳዮች ከያሉበት በመያዝ ለፍርድ እንዲያቀርብ እንጠይቃለን። በዚህ ጥቃት ሰለባ ለሆኑ ዜጎቻችን መንግስት አስፈላጊውን የንብረት ካሳ እንዲከፍላቸውና በየቦታው ተበታትነው ተጠልለው የሚገኙ ዜጎቻችንን በአግባቡ በማቋቋም ወደ መኖሪያቸው በመመለስ አስፈላጊውን የሕግና የደህንነት ከለላ ሊያደርግላቸው ይገባል። እንዲሁም በተለያዩ የዓለማችን ሀገራት ቁጭ ብለው ወጣቱን ትውልድ በተሳሳተ ትርክት ሀገራቸውና ሕዝባቸውን እንዲጠሉ የሚያደርጉና በኢትዮጵያ የውጭ ጠላት ኃይሎች ተገዝተው በገንዘብ ሀገራቸውና ሕዝባቸውን የሸጡ ከሃዲዎችን መንግስት ባለው አቅምና ኔትወርክ ተጠቅሞ ተጠያቂ እንዲያደርጋቸው ስል እንጠይቃለን። መንግስት አሁንም እየወሰደ ባለው እርምጃ ያለአግባብ የታሰሩ የህሊና እስረኞችን ጉዳያቸውን በአግባቡ አጣርቶ እንዲፈታ እንጠይቃለን። በመቀጠልም ለዘመናት ሲዘፈንለትና ሲገጠምለት የነበረው የአባይ ግድብ ለዘመናት ስንመኘው የነበረውን የልማት ህልማችንን ለማሳካት መንግስት የያዘውን አቋምና እቅድ በታላቅ ደስታ የምንደግፈው ሲሆን ወደፊትም የግድቡን ስራ ከዳር ለማድረስ የምንችለውን አስፈላጊውን እገዛ በማድረግ የኢትዮጵያዊ ኃላፊነታችንን እንወጣ ስል ጠይቃለሁ። በመጨረሻም እኛ በፐርዝ የምንገኝ ኢትዮጵያውያን ከምን ጊዜውም በላይ በጋራ አብረን መቆም ያለንበት ሰዓት ላይ እንገኛለን። ስለሆነም በጋራ ኢትዮጵያችንን ከፍ አድርገን ኮሚኒቲያችንን አጠናክረን ለልጆቻችን አርአያ በመሆን ታሪክ እንድንሰራ ጥሪያችንን እናቀርባለን። ቴንክ ዩ። በፐርዝ የኢትዮጵያ አንድነት ማህበር ሊቀመንበር አቶ ፋሲል አስፋውን አመሰግናለሁ። አሁን ስፒከሮች በሙሉ ስላለቁ ወደ መፎክርና መዝሙር ወደ መዘፈን እንሄዳለን። ከዛ በፊት ኤፍሬም ሙዚቃውን እስኪያስተካክልልን እስቲ ከኔ ጋር የቅድሟን ዘፈን በጋራ ነበር። እንዴት ነው? ይመቻችኋል? ኢትዮጵያውያን ይመቻችኋል? አንድ እውነት እናወራለን። አባቶቻችን በብሂላቸው እናት አባት ቢሞት በሀገር ይለቀሳል፣ ወንድም እህት ቢሞት በሀገር ይለቀሳል፣ አክስት አጎት ቢሞት በሀገር ይለቀሳል፣ አገር የሞተ እንደው ወዴት ይደረሳል የሚል ልብን የሚነካ መዝሙር አለ። በጋራ እየተዘዋወር ሰንደቅ ዓላማችንን ከፍ አድርገን ከኔ ጋር እንዘምራለን። ውብ ሀገሬ ነው መጀመሪያ ውብ ሀገሬ ባንዲራ ይወዘው አይሰማኝማ ኧረ ድምፅ የለም። ባንቺ እኮ ነው ዝም ብላችሁ የቆማችሁ ሰዎች ታዩኛላችሁ። ባንዲራ ይዘው ውስጥ ያሰፉ እናት አባት ቢሞት አገር ይለቀሳል